Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mi ba jɛ liŋ. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ nɛy ti 14 ti la ji̱ dhuaar kɛl ti ci yiëëkɛn cikɛ jɛn gua̱a̱th mi ci juey mi kuac kɛ tharɛ cɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam kä ruac dan ban lat mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ, banɛ cu rɛydɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ juey mi ci nɛy ti 14 cɛ kɛ näk ti la ji̱ dhuaar kɛl rɛy wec kä South Sudan. Ɛn juey ɛmɔ la ji̱ akɛɛpɛ kä bi ji̱ cu yath piny. Ci nɛy tin tuɔɔk riɛk ɛmɔ dhɔriɛn rɔ̱diɛn bar rɛy cieŋ ɛn tekɛ thi̱n. Kɔn juey ɛmɔ cɛ nɛy ti 14 cɛ kɛ näk kɛ kɔr jukä kɛl kä ruaadɛ ti la ji̱ dhuaar kɛl cikɛ nɛy diaal. Ci na cu dual ɛn ɣöö juey ɛmɔ dee nɛy diaal derɛ kɛ näk ci na rɔ̱diɛn bar rɛy wec. Cikɛ kumɛ South Sudan cɔl ɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan dee kɛn ma riɛkɛ dan tuɔɔk dee kɛn ɣöö tharɛ wä go̱r duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö kɛn kumɛ South Sudan kɛn ɛ cop a wa ca kumɛ ca kulɛ jak ɣöö bɛ wä kiɛ nɛy ti kɔn la ji̱ duel wal kɛ ɣöö dee kɛn thar dee kɛn ɣöö go̱r. Riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec Ja̱a̱ni kä Aweil East kä Northern Bahr el Ghazal ci nɛy ti ŋuan rɔ̱diɛn bar ɛn tämɛ. Wa tha̱a̱ŋ nath cikɛ put rɛy lueek kuthni kiɛ luɔk Kuɔth mi tɛn wi̱ni kɛ dual yɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee juey ɛmɔ dee kɛ näk. Jɛlɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal banɛ lɛni jek kä lɛr dɔ̱diɛn. Bye bye.